Kiambote kieno akitata kimama ndumba ye matoko mono wa mwaneno mono wa mpangeno mono wa nlekeno mono wa nkundieno ngizididi akampasi vuto moke na kaka momundingeto ya kikongo ingeta yeto twa Kongo tufete moke nenanga tufete vovanga mnandingeto ya kikongo kitulendi omwenanga nsoni ko idinafo ngizidi mpasi vuto moke na kanti tete toyantika moko kindeto vava gikulu bokelanga vo Luiza la sonama muna kanale etu ndinga zetu mpasi vo tuanata endinge twa kikongo kuntuala mpasi vo endinge twa kikongo kaifuki mpasi vo endinge twa kikongo yenda lua kilange mpangi zetu za onso nezinava konso konko kya ntiye konko ya onso konko igya ya vavanza yai vana vena von Kongo minamo kikongo kya balua kilanga mna nzila ya video za mvanganga mna nzila ya YouTube linavo Luiza sona mama mu kanal yetu ya ndinga zetu mu YouTube mpasivo twa moke nanga twa savula ndingeto ya kikongo ingeta kikilu kwa eno onto no lukundanda mu video kya kilu vene mbote munankumbwa tata nzambe wavanga zuli entoto yetu wantu tutafulu mona ingeta wau tuyantike moko ketu ndumba ye matoko akitata kimama luteko mato luzibulo mato mpasivo lwatomawa owa unsamu munanzola munaluzingu lwetu watu avangwa kwa tata nzambi munanzola katulendi kudi natinanga kongase lukaya lwa yuma kadi lukalanga vo mupepe utukidi oku onete lukaya lwa yuma weloko ovu pepe oku utukidi unete lukaya lwa yuma wele lwa oku mupepe vo kunima utukidi obakide lukaya wele lwa oku ntwala ovo mupepe kuntwala utukidi obakide lukaya lwa yuma onete kunanima ketukadilanga wauna kumuna luzingu lwetu muna luzingu lwetu tufete zayanga kikilu nkingita vanga nkingita tambuduila nkingita sala tufete kadilanga wauna katulendi kalanga ko bonsovo lukaya lwa yuma luna kaluna voko kaluna efulu kinsimbako konso mupepe ukuiza wakalavu wangolo wakalavu wa kawangoloko natukaka ke natuka yetu wantu katulendi kadilanga waunako watu na mnanzo la zetu tuzola nene twakundi tuzola nene watu zola nene wauno mambu tuvanganga omambu tuvovananga tuzayangamo omambu tuvanganga tuzayangamo ketukadikaka kovo nzola yita kutunata nzola kailendi kutunatanga ko yetu wantu tufete natange nzola kadi omono muntu mono ngita nate nzola bosi mvango mambu manangita baki sakikilo edi adingita dio vanga yi mono kwani madi ya kikilo mono madi ya ingita vange dio diamu kanti votu yambu idivo nzola ya tunata mambo mankaka tuvanga ketuzaya moko vo yi mono mvangi dio diambu kuzaya joko diamu dianki nzola yita kunata nzola kailendi kutunatanga ko yetu wantu tufete natanga enzola wana ndumba kikilo wana matoko nzeo kwani kikilo vonzola bosilu yantikidi nzola kali kalanga vo nzola ikalanga vo ozenza ngase wiki wambwingina nzola zenza kadi kalanga kani kutundonga onto itakuvovesa vo madia ndio mwana yakala utalanda vo ndioyo nkwankisi kina vonzola kala kuntu kala ina omo mama onto kigwa mokutuko kani kutu bavovese vo madia ondio mwana yakala utalanda mvondi kigwa oko diamdianki nzola itakundata diamdianki nzola
bosi tuyantikidi zenza yina. Njola kikilu zenza kwa nikalanga yambote. Kanti omambu tuvanganga. Tuzayangamu. Watu zola nene. Walu zola nene. Unge mwana yako lo zolele mwana nkentu bazolele kwa mwana yakala. Tufete tulange ntumye tuvana fulu. Tufete vana kanga mpe omatu kwa antankaka. Oguanga mpe. Nkia mambu owantu beta kumvovesa. Ketubaki kayo kumama onto owantu beta kumvovesa. Yawu. Keto benadi yawu. Waba mwene mono mbakide yakala dinae njimbo. Waba mwene mono mbakide yakala dinae dikalu. Keto beta kumboena di beta soke kaka kumo mama onto. Omo mambo. Banka kakikilu keto kwa nikikilu divangango wauna. Beta kuza kuvovesa kako diamu mpasi vongeo wa yambula. Banka kaketo kancho mambo manka kampe. Tufete toma motalanga. Wowi diambu. Otomene dio fimpa. Fimpa dio kikilu sosa umama nkaka kunanti yanti. Toma sosa toma dio fimpa. Udio diambu kikilu nguidi. Yodi na voka wauko. Ketukadi kaga kovo. Watu namu nanzola zeto vo. Beta kuvovesa kute diambu. Nge kutu. Umalongi kuzoele diaka mogu wako. Umalongi mawantu kuzoele diaka mogu wako. Tamu zankaka umambo beta kuvovesa. Masiki la kwanu mambo beta kuvovesa maludi. Kansi kina vongeye. Enzola yita kunata. Mambo maonzo wantu beta vova. Kuta mogu wako. Tukebanga. Munanzola zeto. Banka kabekalanga. Vozolo kunzolanga. Tulueka na nkikutu ibokelelo wangu. Tulueka na ntamba. Menga mavaika ngeye nuama menga mame mono pia no menga ma kumpasivo. Tuatoma mpasivo ya zayavo zolo toma kunzolanga. Luzayanga o edio diambu lukwenda vangila. Ikindo kikia mvimba. Boso kalavo mbazi kema tomene kwa nidiakako. Luvamba nene kanti kuna ngeye wele wangewa mwana yakala. Okuntu wakondi wa mwana nkento kikatukanga. Ngewa mwana nkento mpe wele kwa oso mpele kwa kumpe utidi kwa ukanti munantu wakondi wa mwana yakala. Kikatukanga mko diamu danki. Luavanga kala menga mamana lua ngewe wa mwana nkento. Nuine menga mamwana yakala. Ngewa mwana yakala nuine menga mamwana nkento. Beki ndoki kia mvimbe kia kime. Kindoki kia mvimba, watu na mnanzola, tufete kikilu, toma kudike banga. Kadi tuvanda nge kindoki kia nkaka, kizeo kufogo, kindoki ngita vanda. Diamu danki nzola. Nzola kadi wiki. Nzuiki di enzola. Kanti kina kiluaka vukunantuala, seka matomene diakako. Unovai kila muse uta sosa. Ngewa mwana nkento, mwana yakala kikuza kuvovesa ngavu, kina vongeye, umuntu antiankaka, yeto kunantieto, ketu sompanga, bakento bantiankaka. Vozo lele ovo, pasi vwekanda diame, ngudiame yose diame, mpangizame, batonda, vomone na sompa. Wiza, tuwa vangila ntete, kisi nti kia vata dieto, wenda gyola ntete kumkoko, pasivo, makanda mame, matambu luila. Kelu vangilanga oko, kindoke kia kina. Kelu vangilanga oko. Kelu vangilanga oko, yetu ana kento kikilu, yetu kadi, votu zolele kala. Biluaka kikilu tu luaka ngavoko. Votu zolele kala, luaka kikilu tu luaka ngavo. Matu maonzo tu bandi kanga vo tu kumini vo fwaya matu. Meso mpeke memonanga diakako. Tu kumini fwa matu fwa meso munanzola. Yetu akendo. Beku vovesa vo madi ya wiza. Wizeti ndakumfilo kwa kuna mpasi vo ya untongesa kikilu vo zolo kunzolanga. Bakeki dia ngempe wele baka udidi. Diam denki manuele nzolele. Ketulende uvangilanga kutufete talanga kikilu. Olu na kwenu munanzoleno.
nkento yakala o lunantete bakundi lulueke kinjitikila lufete to makebanga ke lutambudilanga koncho kwa diambuko meso mafete kalanga kikilu matemoka yeto wana nkongo meso mafete kalanga kasu matemoka umwana yako loketa kufane papela vo bake papele ya isoneka fete to matanga vokuta baksa ko mama na mambo mena masona mamuna kusonekako kade fulu yanga mama kakange okwenda sonekavo yi tambuluili kanti kuzekwa kumambo kutuko ongeyo tambuluile vavana damdanki nzola muna yakala ikutu natanga vo ikutu kumisanga vo ngase lukaya lwa yuma nato kuvutu loko kwendo kuntwala kwendo kumonima inzola kwanikake yaina yi tufete zola nanga kanti enzola yaina ko ya kitu lavo mpofo yefu amatu kutamona ko kutagwako kaya yaina kenjolako enzola inaikalanga enzola tufete kalamu na kiese tufete kalamu na kiesi o diambu dituluaki di munanzoleto tuze wei tufete dio singikila enzola muntu fete kala yentima wanene wa vanganki waloloka vonkwa ko vangi de diambu dinadiambi ulombele nlemvo unloloka kanti vomwene vokani ngewa mwana nkento kani ngewa mwana yakala vomwene vokuna intima neneko kulenda kwa kuloloka muntu ko vomwene vo muntu uta vaikayano muntu uta diano nkundi akuvo njitikilako ovo yakala diako kimpumbulo ovo nkento unayani kimpumbulo kwandi mbote kutu wayambula kwanyo ndio muntu wenda wavuana mbazi mpeboso vangulula diake luzingu lwako kanti kavanga kovo omuntu unayandi munankati kwanzo ovenge diambu kadi gyangaleseko ontima kutantidi uvenge mpasi nki kamvangi de diambu diampile ngeyo au mabanja mana mambi mayanchiki okota vondio mwana nkento ke kala wame ko ke kala dia kwa muntu ankakako ondio yakala voke kala wame ko ke kala dia kwa muntu ankakako ina kanzola ko yaina kindoki ditu mwena ngavo omosi ovondelo omosi munakumakia mambo mo vomwene vo kuna yentima lolokako mbote kutu wayambula kwa kwenjole yaina yambula kwa ukikilo muntu ndo ana luvamba nene ngeyo wele vange luzingu lwako yani mpekuna osidi vange luzingu lwani vomwene vo kilenda kwa meko ndio mwana yakala kadi bonga gyadika ndio mwana yakala bonga gyadika kalendi mona kaka kofo omwana nkento kanlutila mana meso yani kafete kumvaika yandikaka yani kafete kunzola kaka kina vokita lenda ko kizoele fuako ovo kizoele volankanuko fete vokatuka kwa ukikulu vaikamu kanti ketuvangilanga ukuvo enjole yaina sekanjola diako kukanti sekimbevu sekindoki kewauna munanzola zetu ketulendi tambudilanga kukontuka diambu vo tambulila kaka yeno vo muna ntangwa mbala kala luina vo mbala luta timuna maonto beta kuvovesa vo kulendi diaka ku vavanja ya ikavena diaka nkento ankaka ngempe kwa kona vavanja ya ikavena diaka nkento ankaka loka beta kuloka yeno kadi volu lueke vokala vo mbala luta timuna kadi oluta duke mbala yeno kadi okwa kuna vavanja yai mono kaka yakala nginavo ngempe dia kamana kento nge kaka kikugyambula ko kikubika kindoki kyakina kindoki tufete tulanga kikilo tufete tekango matu umoso wake vovanga ngeto mateko matu vokutumene bakisa ko kutambulwelako vokubakisiko kuvutu lako kadi emvovo mieto imikutu kahanganga vene ndonga wantu
kikilu bamana sompa yonke yemaya kala mpemena kwani bamana sompa kanti ngindu miani kwa nkento mosika vaikaya ndikala ngindu miani kwa yakala di mosika vaikaya ndikala o mama nkakampi mekalanga vo ndo ano mwana nkento kikilu katuma kumvango mawete mayingi di kilende la ku vila kanaku ondo no mwana yakala katuma kumvango mawete mayingi di kikumvila kena ngako kanti vena ye mabanja mankaka mama na makindoki tomatala nkyamambu wa mvovesa nkyamambu lwa vanga kina lwa kalavo kina lwa dianga yani vo lwa kinu nkento yakala ovo kinjiti kila kaka lwa kalovo bakundi kweno kaka lwa kala kyamambu lwa vanga tufete to mazibu la ngomeso mama onzo kema tambudilako vene kento ya yingi maya kala mamana kuba kotesa mnanjila zambi muna kumakyanki kya tambudila ingeta ngeye bose kumvangila maonzo mana ikulomba ingeta ngikuze nkyamambu kokikulomba ngeye kuna ingeta bose konda diko matuvi diamdanki muna tambudila kaka tambudila ngiku vumuntu kikilu gyufu divo bose kumvangila mana maonzo voi lombelemo kutambudilako kadi kuzeko nkyadi ambuke kulomba wavo lombelevo umvondela ngudi yako bose kumvonde idina vo munanzola tufete kalanga kikilu ye keba umoso okita vova kanikutu vana munasalu kya duka mbala luina mana me vovo kango vavana tomateko matu vovesa odio diambu kibakisi dioko banka kabe kalanga kikilu utakukomike na kaka vo diambu kubakisi dioko akako kanti ngempe kaka kino natu kaka wele vande kindoki kina kikalavo kavuidi dia kamfunuko wenda kwako diambu yani kava vidingi obaki didio kala wo kwenda ngavu nkatu kavuvulu kwanikaka kyankatu kya muntu maonzo mambo to wasalama olwako kwa kunavo wasompa kwa kukala kanti omwana yakala ndo ano okumwena kutubanka lota kako kunlota ngamnandosi lota kako kunlota ngavo mwana nkento ndo ana lota ka ntoma kunlota kindoke kyakini idina vo tutoma salanga kikilu tutoma fimpanga kikilu omuntu utavaika yani omuntu unayandi toma fimpanga imvovo miandi toma myo fimpanga muna maonzo keta vova muna maonzo keta vanga tutoma fimpanga tufimpanga kikilu kia mambu keta vova nkika zo vokubakisi ko yuvula nki ovovelenge omvovo wauna vo mwene okatomene kusasila oko ovovo vavanja kadi tukalanga vavanja zieta vanja wamana kota kwa mvidi wazayavo dede lunza kilunza nga yentanda fisi minanga vavanja ntanga idina vo mama imalongi ngizidingi mama pasivo ya moke na yoyeno pasivo ya temo na diako meso mawantu mandumba kikilu yo matoko bana beta zolana bana bena vo munanzola ya wiki gita zenda lukalanga engangu ke lutambudilanga mama onso ke lutambudilanga kitambudila kuvo kutabasa kwa kudiambu kwele de tambudila o mambu basoneke no mamuna kutamubakisako ngeyo wele soneka boso simbi sotia vana kanda zikakoko lutoma sala yoyo